communiantes. Dans l'aube adolescente aux frissons indécis, où le soleil d'avril s'épand comme un glacis, on les voit s'avancer, communiantes pâles, cachant leurs bras frileux aux plis tièdes des châles. On les voit s'avancer, et leurs voiles tremblants, devant leurs yeux de vierge, tout teintés de blanc. Et celles de la rue et celles des carrosses vont orientent au soleil dans des blancheurs de noces, et le blanc des souliers comme le blanc des bas semble se fondre en neige à chacun de leurs pas. La mousseline frêle au lointain s'évapore, en brouillard cheminant dans le bleu de l'aurore, et leur robe de tulle aux plis multipliés évoque des oiseaux dans les vols repliés, les feraient doucement glisser sur une eau morte, où des vierges d'anciens monastères comportent, dans les processions, sur de grands piédestaux, avec un tremblement le long de leurs manteaux. Et voici qu'elles vont, communiantes pâles, vers les portails noircis des grandes cathédrales, et vers les roses neuves des chapelles en fleurs, où, pour réconforter leur jeûne et leur pâleur, par des blancheurs de ciel qui leur soient assorties, Jésus leur a dressé la table des hosties. Mais demain, dans la rue, on va déjà les voir, passer dans leurs costumes uniformément noirs, sans qu'on les reconnaisse, et sans qu'aucun devine le frisson vaporeux qu'avait la mousseline sur leur corps vierge et pur, presque immatériel, tellement qu'on eût dit qu'elle venait du ciel. C'est fini pour toujours des robes défraîchies, des rêves de l'enfance et des branches fléchies, sur le fardeau des fleurs toutes blanches d'avril. Leurs âmes qu'exaltait un bonheur puéril, qui s'ouvrait dans l'eau au printemps des années, verront tomber aussi leurs floraisons fanées, comme les arbres noirs des fleuris sans retour, car les grâces du blanc sont des grâces d'un jour.